Maski ia situasaun difisil, sadozu mahunu karmeting na fatin ini prinsipiu hari na saun Timor Leste. Presidente Republika Francisco Guterres Luolo Hateteng durante tinan ruanul resinghat nilaran saudozu mahunu bulere kartayano nungka hases anhusinine ideal luta atau liberta patria. Nine kontribusaun tama iha historia luta libertasaun patria nudar fundador ASDT no Fretilin, membru Komite Sentral Fretilin, sefi Konselu Politiku Militar Frente Armada, sekretariu Komisaun Direktiva Fretilin, Komandante Valentil, no sekretariu Region 3. Protagonista principal idamos ba prosesu reorganiza luta ihatinan rihun ida atusia valnulursin ida, non ninia kargu politiku ikus liu, molok referendu ihatinan rihun ida atusia sienulursin siamak, segundo vice coordinador Conselho Presidencial Fretilin iha Frente Clandestina. Mahuno buka dalan Conselho. Atau karme kena fati nini ideal hari na saun Timor Leste. Apo tu ko combatente sira selo iha Frente luta hot hot. Mahuno nini a contribuição ba ite nia vitória ba Tevez. Estado Timor Leste reconhece no valoriza mahuno li husi poderas con decoração ordem boa aventura iha tinan rihon rua nen iha tinan rihon rua sanur resin wano kunaran estero Timor Leste nian aurasi kuda presiden republikan kondekora eroi nasional ne ho orden Timor Leste grau kolar ohin ita halot nye isin ita lah halot nye historia berani nye determinasan nye dedikasan nye spiritu sakrifisi nye ideal atau kore povo toma kusi muki ia ita nyerah yang Timor Leste libre no independente. Representante familia Saudozu Edmundo Viegas fo agradece ba estado o governo no entidade Sirahutu nebre apoio cerimônia Saudozu nia tore mata. Velório loron rua kalan rua e matibia ni helafate toma ia museu da resistência no cerimônia ikus ia jardim dos heróis irané. Bamalo nobelo Sirahutu representantes da instituição Estado no governo, NIAM, corpo diplomático, componente sociedade Hotuhotu, organização resistência, organização não governamental Sira, ordem religiosa Sira, escolas, universidades, organização massa no partido político Sira, Amila Ia Boadmura Kira Atu Retribui, apenas a minha domi, reconhecimento na apreciação Wain. Saudoso é uma militar no político, a nessa mosnia compatriota a Suain Valentil, no membro CCF, no CNRT Sirabalo. Nudar político, no, nudar militar no político, família ami que bitla ia, a tu descreve no perfil, quanto mais minha contribuição para a luta à libertação nacional. Mas bem, ami partilha admiração, honra, louvor no domínio do Estado, governo no povo Raidoben, Timor-Leste, manifesta para saudoso Mahuno. Saudoso nina contribuição para Timor-Leste na vitória Boteves, também né, Estado Timor-Leste reconhece no valoriza Mahuno Bulere Cartayano, Liuhusi, com decoração Ordem Boa Ventura e Hatinan Rihun Ruanen. No Ihatinan Rihun Rua Sanul Sembalu, Lori Estado Timor Leste Nanaran, Presidente Republika Kondekora Heroi Nasional Ne, Ho Orden Timor Leste Grau Kolar. Almeida dos Santos, Ferdi Suarez, ZMN.